A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa nastarshiduh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi tamim lana bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita masih diberikan kekuatan oleh Allah, diberikan kesehatan, keapiatan, sehat jasad, jasmani dan sehat rohani kita, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala meridhai segala yang kita telah buat dan diterima segala amal ibadah kita, dan Allah berkati saki baki sisa umur yang ada pada diri kita sekarang. Mudah-mudahan waktu dan masa yang Allah anugerahkan kepada kita dapat kita gunakan untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmizi, hadisnya sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada umatnya beberapa kalimat, di antaranya kalimat doa zikir, yang mana doa zikir tersebut selain daripada mendapatkan keridhaan Allah, pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi juga Allah sambut, Allah jawab daripada zikir dan munajat tersebut. Di antaranya kalimat siapa-siapa yang membaca la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah, maka Allah akan menjawab tidak ada Tuhan, atau la ilaha illa ana wala quwata wala haula wala quwata illa bi. Tidak ada Tuhan selain aku, kata Allah, dan tidak ada daya dan kekuatan melainkan dengan keizinanku. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada lanjutan daripada hadis tersebut, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca kalimat tersebut, itu kalimat la ilaha illallah wala haula wala quwata illa billah, ketika dia sakit, kemudian sakit itu membawa kematian kepada si hamba tadi, maka hamba tadi dalam hadis Nabi SAW lam yat'imhun naru, maka orang tersebut tidak akan disentuh, tidak akan dimakan oleh api neraka. Dalam hadis tersebut Nabi tak sebutkan baca sekali ke, baca beberapa kali ke. Nabi hanya sebut siapa yang baca ketika dia sakit. Tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, amalan dia pendek, mudah, tetapi mendapat jawaban daripada Allah Subhanahu wa taala. Juga diceritakan dalam kitab Dalailus Sa'ilin, ada sebuah athar daripada riwayat para nabi-nabi terdahulu. Asar riwayat daripada nabi terdahulu yang diceritakan daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Allah Subhanahu wa taala telah menentukan siapa yang masuk dalam kumpulan ahli neraka dan mana yang masuk dalam kumpulan ahli syurga, yang nak masuk neraka beratur, yang akan masuk ke dalam syurga pun juga beratur. Di antara orang yang beratur tersebut ternyata ada hamba Allah, dari mana sekian bilion manusia yang beratur itu ternyata ada satu hamba Allah. Yang hamba Allah tersebut, Allah bertanya kepada Jibril,
Kenapa? Sebab Sayyidina Jibril alaihissalam adalah pemimpin para malaikat. Jadi tugasan-tugasan para malaikat, yang mana yang patut masuk neraka, masuk surga, telah dilaporkan ke malaikat Jibril. Pulan-pulan tak layak, pulan-pulan layak. Ni pulan-pulan yang masuk sekejap saja, ni beberapa masa waktu tempoh nanti akan diangkat. Jadi laporannya dah selesai kepada malaikat Jibril. Maka Allah Subhanahu wa taala ketika melihat hamba tersebut Allah memanggil Jibril, tak perlu memanggil petugas yang telah ditentukan jaga pintu neraka dan seumpamanya. Kata Allah, wahai Jibril, saya nampak ada hamba saya tu Fulan bin Fulan. Kenapa dia duduk situ? Kenapa duduk di barisan penduduk yang akan masuk ke dalam api neraka? Sayyidina Jibril alaihissalam dengan simpel menjawab, sebab ya Allah, dia ada amalan, tapi amalannya langsung tak dapat menyelamatkan dia pada hari ini. Amalan dia tak dapat menyelamatkan dia hari ini ya Allah. Tapi kata Allah Subhanahu wa taala, dia pernah membaca satu kalimat di dunia. Allah tak sebut dia jadi amalan. Allah tak sebut amalan itu yang dibaca itu berhari-hari ataupun setiap hari dia rutinkan baca, tidak. Allah kata dia pernah baca satu kalimat, ya Hanan, ya Manan. Coba kau pergi tanya dia, apa maksud, siapa yang dimaksud dengan ya Hanan, ya Manan yang pernah dia baca dulu di dunia. Karena hati ya Hanan, wahai zat Allah yang maha pengasih, maha sangat pengasih, sangat penyayang. Ya Manan, wahai zat Allah yang maha pemberi kurnianya. Coba pergi tanya dia, siapakah yang dimaksud oleh hambaku tadi yang baca ya Hanan ya Manan. Maka malaikat Jibril pun pergi tanya, wahai Fulan bin Fulan, awak pernah baca di dunia satu kalimat ya Hanan ya Manan. Siapakah yang kamu maksud dengan kalimat tersebut? Siapa yang kamu suruh? Kata hamba tadi, siapa lagi kalau bukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Allah kepada malaikat Jibril, wahai Jibril, ambil dia, angkat dia daripada kumpulan ahlun nar, daripada kumpulan ahlun neraka, letak dia di dalam kumpulan ahli syurga. Bayangkan tuan-tuan rahimakumullah, hanya sekali saja. Ini fadilah, berarti maknanya ada di antara zikir-zikir yang kita lafazkan, yang kita baca itu mempunyai kekhususan secara khusus yang tak dimiliki oleh zikir-zikir yang lain. Daripada mana kita ambil? Kalau kita nak kiaskan, tak juga dikatakan kias, tetapi bolehlah kita gunakan analoginya. Kita makan makanan mungkin setiap hari. Ada makanan yang hanya kenyang kita makan, untuk vitaminnya, untuk gizi dan seumpama itu kita tak kisah. Bahkan tak ada pun dalam kesehatan dia punya khasiat makan itu, tapi kita kenyang. Ada makanan yang dia punya selain mengenyangkan juga punya khasiat untuk kesehatan. Contoh misalkan buah kurma. Kurma di tempat kita tuh kalau menjelang nak dekat-dekat Ramadan, sekarang dah mula dah jual di dekat NSK kurma. Tapi kalau selain daripada Ramadan susah kita nak cari, susah kita nak dapat. Sedangkan itu makanan selain mengenyangkan juga berkhasiat vitaminnya. Seperti itulah keadaannya, bahwa makanan selain ada yang mengenyangkan juga ada khasiat. Ada yang hanya buat kita kenyang saja. Maknanya kalau kita dah kenyang dah cukup dah. Minta maaf dengan bahasa. Seumpama kita makan mie goreng misalkan, baik mie goreng, bihun, itu alhamdulillah kita kenyang. Tapi kalau kita nak cari, misalkan menurut kajian kesehatan, siapa-siapa makan bihun goreng, mie goreng, dia akan sehat macam ni, macam ni. Tak ditemukan. Tetapi contoh misalkan makan ulam-ulaman, itu memang ada khasiat secara kesehatannya. Nah,
Zikir-zikir yang kita baca, yang kita lafazkan pun ternyata seperti itu keadaannya. Maka sering kita menggunakan bahasa para ulama, kalaulah dengan keadaan yang mudah untuk kita masuk syurga, membuat bekalan yang banyak sepatutnya, balik ke hadirat Allah, pulang ke rahmatullah, ternyata kita na'udzubillah dengan bahasa bankrupt. Siapa yang salah, siapa yang rugi? Banyak zikir-zikir yang kita baca, subhanallah, luar biasa, mudah, ringan, dicintai oleh Allah, timbangannya berat di mizan timbangan Allah. Yaitu kita tak baca juga. Tak ada kesempatankah kita nak baca? Ketika kita balik ke pangkuan ilahi Rabbi, kepada pangkuan Allah subhanahu wa ta'ala, kita balik tak bawa apa-apa. Agak-agaknya malaikat tengok kita macam tu. Apa kata malaikat? Bertuah kamu, Allah bagi umur panjang, banyak kamu tahu, banyak kamu dengar amalan-amalan, doa-doa dan zikir yang kamu tak sempat baca juga. Seumpama subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Penuh timbangan mizan Allah. Lebih berat kalimat itu. Timbangan mizan Allah diletak 7 lapis langit dan bumi, itu boleh masuk di dalam mizan Allah. Ternyata kalimat subhanallah bihamdihi subhanallahil azim ternyata lebih berat daripada itu. Ya, kita tak ada kesempatan juga untuk nak membaca. Kita sama-sama muhasabah diri. Maka tuan-tuan rahimahullah, kita teringin ketika Allah jemput kita nanti untuk pulang ke hadratnya, kita dah persiapkan segala-galanya. Kematian tu pasti. Tak ada yang mengatakan kematian tu aku tak mati. Pasti. Orang yang akan mendapatkan jawatan itu boleh iya, boleh tidak, tapi kematian itu pasti. Dan kita akan membawa apa-apa yang telah kita buat di dunia ini. Kalau yang kita telah buat di dunia ini banyak, seumpama kita orang kaya, banyak berimpak, banyak sedekah, alhamdulillah. Kalau kita tak ada duit untuk cukup untuk kita saja, tapi kita tak ada kesempatan untuk nak beramal, beribadah, apa yang kita nak harapkan? Maka tuan-tuan, sama-sama kita muhasabah diri kita. Kita jangan tengok kan kiamat masih jauh, saya masih muda lagi, masih lama umur lagi, nantilah beramal, beribadah. Malaikat tak pernah pandang itu. Nama kita tu dah disusun dah, tarikhnya, bilanya, supaya kita beringat. Mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan kepada kita. Kita amalkan zikir-zikir yang kita dah tahu, seumpama kita tahu pahalanya, ataupun kita tahu fadilahnya, untuk memberikan semangat. Tapi tetap semua itu lillahi ta'ala, kerana Allah juga kita beramal, beribadah. Karena itu menjadi kuncinya. Ibarat bahasa itu, kalau amal itu ibarat burung, maka keikhlasan itu adalah ibaratkan kepala. Burung itu boleh hidup lagi kalau tak ada sayap kiri kanan. Burung boleh hidup kalau tak ada kaki, tapi jangan tak ada kepala. Burung itu takkan hidup. Itu ibaratkan. Maka itu para ulama perumpamakan, ketika seseorang beramal itu, untuk dia boleh, burung itu boleh, seperti burung boleh terbang itu, ibaratkan burung kena ada kepala. Hidup berarti ikhlas supaya amal kita itu menjadi. Setelah kita ikhlas beramal, beribadah, kena ada berharap agar ibadah kita diterima. Itu seperti sayap sebelah kanan, roja bahasanya. Harap amal kita itu diterima oleh Allah, berharap betul-betul. Jangan tanya adakah diterima, kut tak diterima. Kalau macam tu berarti kita dah bersangka buruk kepada Allah.
Sangka baik kepada Allah setiap amal ibadah kita, bahwa sayap sebelah kanan ibaratkan seperti kita mengharap. Dan setiap beramal beribadah kita ada selain daripada berharap, ada khauf, ada takut. Takut ditolak, takut tak diterima. Maka harap atau roja dengan khauf ini dia kena berimbang. Tak boleh lebih, bahasanya tak boleh lebih harap tapi khaufnya kurang. Tak boleh takut terlalu besar, harapnya kurang. Tak boleh, dia kena berimbang. Kalau terlalu harap langsung tak ada takut, ini bahaya juga seperti ini. Dia akhirnya husnuzon itu terlalu berlebihan, sehingga tak kisah maksiat pun dia lakukan, masih dia kata Allah Maha Pengasih. Tak kisah lagi apa yang dia buat tuh, perasaan dia Allah terlalu besar rahmatnya, kalau aku buat maksiat setakat ni apalah. Ni kalau orang terlalu berlebihan harapnya, sehingga akan menyebabkan dia melakukan maksiat. Lain halnya kalau dia harap tu besar kepada Allah tapi tak menyebabkan dia melakukan maksiat. Pun juga takut, jangan berlebihan. Takut. Akhirnya ketakutan itu merasa amal ibadah dia tu tak diterima. Aku banyak dosa, aku banyak maksiat, tak mungkin Allah akan terima. Akhirnya apa yang menjadi? Ketakutan yang berlebihan, tapi dia tak menyebabkan dia bertindak, berbuat untuk beramal. Ini juga berbahaya. Maka kata para ulama, kena berimbang antara harap, roja dengan khauf, harap dengan takut kepada Allah. Maka amal ibadah kita kalau dah seperti itu keadaannya, maka ibarat burung dia boleh terbang menuju kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara amalan kita yang paling hebat untuk perkasanya sebuah amalan adalah solat berjamaah, terutamanya solat subuh berjamaah. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa-dosa kita, sebab dalam hadis Nabi, solat ke solat yang lain itu adalah kafarah lima bainahuma. Kita telah melalui lepas solat fardu isya, ada yang langsung tidur, ada yang duduk dulu berbincang bora, ada yang pergi kedai, ada yang macam-macam selepas isyak malam tadi. Kemudian kita salat fardu subuh. Antara isyak dan sampai ke subuh tu mungkin ada kesilapan yang kita lakukan, mungkin ada dosa dan maksiat yang kita buat. Maka salat subuh kita ini adalah sebagai kafarah, sebagai penghapus dosa-dosa kita. Sekarang subuh, kita akan bertemu nanti waktu zuhur. Antara subuh dengan zuhur ini ada berapa jam? Katakan 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, pukul 1, 7 jam. Kita tak dapat pastikan bahwa di dalam 7 jam ini kita gunakan 1 jam je untuk ibadah. Tak dapat. Tapi kalau 1 jam untuk kita lain daripada itu, insya Allah boleh. 1 jam untuk kita layan, seumpama minta maaf dengan bahasanya, yang mungkin kita ada yang hobi sinetron, kita akan boleh layan. Bahkan lebih daripada itu, 2, 3, 4 jam. Lepas tu azan zuhur, dah zuhur pula. Tapi coba kita duduk beramal beribadah. Maksud kita adalah daripada lepas subuh sampai waktu zuhur ada masa dan waktu yang cukup panjang. Mungkin berlaku kesilapan, kesalahan dalam diri kita pada waktu itu. Solat zuhur menghapuskan kesalahan, kesilapan tadi yang berlaku selepas subuh ini. Maka tuan-tuan rahimakumullah, Allah menjadikan, kalau seandainya Allah nak tunggu kita beristighfar saja untuk nak Allah ampunkan dosa kita, berapa banyak kita istighfar sehari? Untuk 3 kali pun ada yang menuduhkan lebih daripada 3 kali itu bid'ah. 3 kali je tak boleh lebih. Masya Allah. Berarti 3 kali 5 lah. 15 kali je sehari. Dosa beribu, istighfar hanya 15 kali. Nah, maka tuan-tuan rahimakumullah, kalau dengan istighfar saja Allah nak ampunkan dosa kita,
masih bertumpuk lagi dosa kita. Tetapi Allah Maha Pemurah. Langkah kita pergi ke surau, pergi ke masjid, itu satu langkahnya dihitung untuk menghapus dosa, mengangkat derajat kita. Hapus satu dosa, bagi pahala dan mengangkat derajat. Tapi kan Ustaz kata tak tahu langkah dia berapa. Saya naik motor, saya naik kereta, tak kisah. Allah tahu hitungannya. Malaikat tahu hitungan daripada rumah sampai ke surau. Solat subuh, solat sebagai penebus dosa, langkah-langkah kita, zikir-zikir yang kita baca. Maka imam selalu pimpin kita selepas daripada solat baca ayatul kursi. Kita tahu fadilahnya. Dalam hadis Nabi disebutkan bahawa siapa-siapa yang melazimi membaca ayatul kursi selepas daripada solat fardu, maka jarak dia dengan surga itu hanya kematian. Bahasanya hanya mati saja yang menjadi jarak di antara dia dengan surga. Yang melazimi membaca ayatul kursi tiap-tiap lepas solat. Berarti rugi kalau kita tinggalkan. Apalagi tak ada masa langsung untuk kita berzikir. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kita terus jauh. Sebab tak ada masa, kita sibuk. Sebab tadi sebelum kita masuk ke masjid, kita dah di call. Bila kita jumpai, nak bincangkan tu, solat pun tak khusyuk dah. Sebab ada klien ataupun mungkin rekan bisnes kita yang nak jumpa dengan kita. Kita solat pun kita ingat itu sampai lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka patutlah selepas kita solat itu kita beristighfar, bukan hanya 3 kali. 3 kali itu minimum. Sebab kalau imam nak pimpin kita banyak-banyak, kita ada masing-masing pekerjaan yang kita nak buat selepas kita solat. Jadi okey, 3 kali selepas di solat, balik kita rumah, tak kisah nak solawat ke, istighfar ke, ataupun apa amal-amal zikir yang mudah. Seumpama zikir tadi, la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Allah akan jawab, tidak ada Tuhan, la ilaha illa ana, wala haula wala quwata illa bi. Tidak Tuhan selain aku, dan tidak ada daya dan kekuatan melainkan dengan keizinanku. Itu dijawab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dengan kitab Tarikhul Khulafa, hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala, khalifah Rasulullah. Jadi yang disebut dengan khalifah selepas Rasulullah wafat itu adalah Abu Bakar As-Siddiq. Sina Umar Amirul Mukminin, Sina Uthman Amirul Mukminin, Sina Ali Amirul Mukminin. Walaupun kesemuanya adalah termasuk dalam Khulafaur Rasyidun, khalifah-khalifah yang pengganti Rasulullah yang mendapatkan petunjuk dan hidayah daripada Allah. Cuma dibezakan oleh para ulama, istilahnya Abu Bakar As-Siddiq tidak disebut dengan Amirul Mukminin. Amirul Mukminin Abu Bakar As-Siddiq itu agak janggal kalau kita dengar. Beliau adalah khalifah. Nah, selain daripada beliau baru Amirul Mukminin. Tapi kalau kita sebutkan khalifah umat, tak ada masalah juga, sebab dah masuk dalam senarai Khulafaur Rasyidun. Nah, di antara hadis-hadis yang beliau riwayatkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu hadis yang ke-23. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-23, ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil jannah wa mimbari ala tur'ati min tura'il jannah. Kawasan di antara rumahku dan mimbarku itu adalah sebuah taman, sebuah tempat, taman surga, dan mimbarku ini adalah tebing, salah satu daripada tebing sungai surga. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, ada para ulama yang menjelaskan hadis ini itu secara hakiki, artinya bahwa raudhah yang ada di sebelah kiri daripada mimbar Nabi yang ada sekarang dengan makam baginda yang dalam Masjid Nabawi itu adalah kawasan itu. Cuma kalau kita lihat apakah seluas daripada yang
dikurung untuk tiap-tiap solat yang dijaga oleh askar di dalam Masjid Nabawi itu, ataukah ada beberapa kawasan? Maka itu ada yang memperkirakan kalau yang dibuat agak lebar sekarang tu itu agak berlebihan. Maka tu kalau kita boleh masuk ke situ, jangan ambil ngam-ngam di ujung daripada kawasan yang ditutup itu. Kita maju ke depan dan mengatakan ada 5 ataupun 4 daripada depan itu. Kalau kita boleh masuk, kalau kita husnuzan, insya-Allah termasuk. Maka yang dimaksudkan itu adalah para ulama yang mengatakan kawasan antara mimbar Nabi, kalau kita sebelah, kalau kita menghadap kiblat di sini kubah Nabi, makam Nabi, kemudian mimbar tak mungkin. Jadi di antara kawasan itu, secara hakikat bahwa kawasan itu adalah termasuk taman surga nantinya. Itu satu takwil tafsir para ulama. Tafsir yang kedua mengatakan keutamaan tempat tersebut itu sampai diperumpamakan seperti taman surga. Jadi maknanya mana-mana kita nak pakai, apakah itu secara hakikatnya siapa masuk ke situ tu maka seperti dia dah masuk ke dalam taman surga. Para ulama pun ada yang mentakwil, mentafsirkan seperti itu. Yang mengatakan itu hanya perumpamaan saja, bahwa taman surga maksudnya keredaan Allah, rahmat Allah yang begitu besar kalau kita boleh masuk ke kawasan tersebut. Ala kulli hal, mana-mana kita nak pakai, ada pendapat para ulama. Kemudian hadis yang ke-24, hadithu intilaqi sallallahu alaihi wasallam ila dari Abil Haytham ibni Abi Tayhan bitulihi. Ini cerita pada saat itu Abu Bakar As-Siddiq, termasuk salah satunya Sayyidina Umar, termasuk salah satunya adalah Abu Hurairah. Tapi cerita ini adalah riwayat daripada Abu Bakar As-Siddiq juga, termasuk Sayyidina Umar Ibn Khattab. Jadi kisah ini Abu Hurairah keluar. Memang mereka agak nak Nabi ini kalau jam-jam time-time macam ni biasanya Nabi keluar. Memang dah tahu mereka mungkin Nabi pergi mana, mereka nak follow Nabi, nak ikut Nabi. Pada hari itu Abu Hurairah keluar dengan sangat lapar. Abu Hurairah pernah saking laparnya sampai tergolek-golek, sampai seperti orang kena rasuk. Sehingga datang Sayyidina Umar, tengok Abu Hurairah seperti itu keadaannya, mungkin sambil pegang perut berguling-guling macam tu. Sampai Sayyidina Umar pijak Abu Hurairah, kau gila ke apa? Apa kau buat kat sini? Macam ni buat malu je. Tu Abu Hurairah menceritakan saat mereka tu betul, tapi tak mau meminta mengemis dan seumpamanya. Nah, pada satu Abu Hurairah pada cerita ini, Abu Hurairah keluar, tunggu. Pada saat Abu Hurairah keluar, Abu Bakar pun keluar. Pura-pura tanya lah, kau nak pergi mana Abu Hurairah? Tak adalah. Sayyidina Umar pun keluar, sama, tanya nak pergi mana? Tak ada. Memang tahu nak tunggu Nabi. Maka Nabi SAW keluar. Ada harapan kalau Nabi keluar, nak ajak pergi mana ni? Mesti ada rezeki Allah. Kalau Nabi tak tanya, tengok je sahabat dah tunggu, jom ikut saya. Sementara Abu Hurairah keluar, kemudian Sayyidina Abu Bakar tengok Abu Hurairah, kau nak pergi mana? Nak tunggu apa? Nak cari apa? Sayyidina Umar pun sama juga. Kata Abu Hurairah, oh lah, dah lapar macam ni, tanya-tanya bagai, faham lah. Itu bahasa Abu Hurairah. Nah, Nabi tahu ketika Nabi keluar, terus ajak, jom kita pergi. Maka para sahabat pun follow Nabi, ajak ke rumah Abi Haytham bin Abi Tayhan. Sampai sana, setelah Assalamualaikum ke rumah, ada jawaban daripada dalam, tetapi isteri daripada Ibnu Abi Tayhan. Terus tanya, mana suami? Puan, ada pergi ke kebun, pergi ke
ke kebun. Tak balik lagi. Hanya tak berapa lama tunggu Abi Haytham bin Abi Tayhan pun datang. Tengok Nabi dan para sahabat datang, Masya Allah, suka dan gembiranya. Datang ni memang dalam keadaan perut kosong. Bukan nak cari makan, bukan. Tapi Allah dah tahu rezeki para sahabat dan Nabi ada kat situ. Maka Nabi datang. Abi Haytham bin Abi Tayhan tak tanya apa-apa, terusnya pergi. Ada yang mengatakan sembelih kambing, pergi ke kebun, ambilkan rutab yang tengah masak-masaknya. Maka dihidangkan, sila jemput makan Rasulullah. Maka kata Rasulullah selepas tengah mereka makan sedap, kan dalam keadaan betul-betul lapar. Apa kata Nabi SAW? Setelah melihat para sahabat sama-sama makan, Nabi pun mengutip ayat Al-Quran, la tus'alunna anin na'im. Kamu nanti akan ditanya dengan setiap nikmat yang Allah kurniakan, Allah berikan kepada kamu. Nah, itu cerita, karena sini tak disebutkan hadisnya, hanya disebutkan ceritanya di sini. Hadis mengenai pemergian baginda ke rumah Abil Haytham ibnu Tayhan. Itu ya. Tak disebutkan apa maksudnya, apa ceritanya. Nah, ternyata cerita dalam kitab itu disebutkan bahwa cerita itu adalah dalam kitab Mishkatul Masabih, itu ada cerita tersebut tentang pemergian Nabi ke rumah Abil Haytham bin Abi Tayhan. Pada hadis yang selanjutnya, hadis yang ke-25, Nabi SAW bersabda, "Az-zahabu bil-zahabi mithlan bimithlin wal fiddatu bil fiddati mithlan bimithlin waz-zaidu wal mustazidu pinnar." Rawahu Abu Ya'la dan Al-Bazzar. Emas dan emas itu setimpal. Ini dalam kalau kita nak tukar misal, maka itu tolong tuan-tuan rahimakumullah. Kita mungkin nak ikut 100% hukum Islam ni, kita ni banyak dugaannya. Tapi jangan ditinggalkan terus. Kan kita ni ceritanya tentang emas dan perak. Kita beli emas dahulu misalkan, katakan tahun 2020. Emas tahun 2020. Setelah tahun 2025 misalkan, kita nak jual, nak tukar model, mungkin isteri kita nak ganti fashion, nak ganti lain. Maka isteri kita, bang, nak ganti itu ada emas cantik itu, rantai itu boleh tukar. Oh, tak ada masalah. Kita pun ajak pergi kedai. Kita pun tanya, emas kita dulu beli di 5 gram katakan. Yang tu berapa harganya tuan? Tuan kedai, oh itu harga dia gram dia 5 gram. 5 gram. Dulu kita beli 5 gram mungkin dalam ketika harga 200 misalkan saja, ya katalah ada 1.000, contoh simple. Sekarang kita nak jual emas, kan dia terima emas lama dengan emas baru. Biasanya, ini biasa berlaku, kita punya 5 gram cuma emas lama, emas dia baru, model pun cantik, sama-sama 5 gramnya. Kalau kita nak tukar, jelas tak mungkin tukang kedai itu mau terima emas kita yang lama dengan emas yang baru sama-sama 5 gram. Biasanya ini 5 gram. Nak tukar boleh tak? Tak ada masalah. Tapi kena tambahlah sikit. Akhirnya apa yang berlaku? Kita pun fikirnya juga ya, sebab emas kita pun lama. Tu nak ambil yang baru tu, harga dia tentu lain sekarang. Hanya apa yang berlaku secara logiknya, kita beli emas bila tahun 2020. Ni tahun 2025. Tentu harga sekarang kita nak pakai. Hanya apa kita buat? Kita serahkan emas kita 5 gram. Kita ambil 5 gram daripada dia, tetapi kena bayar. Sebab sekarang emas segramnya katakan 300.
Hanya kita terima emas baru tadi, kita bagi dia punya balance, kita bagi duit. Ni yang disebutkan ada hadis ini. Tak boleh. Caranya macam mana? Jual dulu emas kita. Setelah terima duitnya, berapalah jadi duitnya. Contohlah misalkan dulu kita beli berapa, tak kisah kita nak jual dekat dia atau tempat lain, untuk kita tukar yang baru. Tapi kalau emas dengan emas, ni 5 gram, ni 5 gram, emas lama, emas baru, tapi jelas harganya berbeza. Andai kata sama aja, diterima, tak ada masalah. Okey, tak apa, kami terima emas tuan yang lama, kami terima, ambillah emas ini, sama-sama kita ikhlas, ridha, sama-sama ridha, tak ada masalah. Masalah dia tak mungkin berlaku seperti itu, mesti orang minta tambah. Itu yang masuk ke dalam ribanya. Maka Nabi katakan, yang seperti itu, siapa yang minta tambah, siapa yang menambah, binar, kedua-duanya akan masuk ke dalam api neraka. Haram berarti. Maka itu dalam dalam hadis ini disebutkan bahwa azhabu bizhabi mislan bimisin, kena ukuran dia sama. Maka tu jangan kita tukar direct terus, tukar bendanya, jual lebih dulu, supaya kita terlepas daripada masalah tak boleh yang membolehkan. Karena benda ini Nabi sebut mesti seukuran, sepadan, setimbang, tak boleh berlebihan. Baik lebihnya itu kita bagi duit dengan dia, ataupun yang lainnya, tak boleh. Oh, untuk emas saya ni, kalau nak beli, harganya sekarang ini 5 gram emas tuan tu, tambah lagi 1 gram, berarti 6 gram. Tu tak boleh, kena sama-sama. Kalau nak kita jual emas kita terlebih dahulu, duitnya kita beli emas yang baru ini. Kalaupun dia berlebih, karena memang harganya sekarang kalau kita jual, confirm emas tu turun harga, tapi kita tak tukar barangnya. Kita jual emas kita, mungkin kalau dengan harga dahulu taklah sampai 3, kalau yang baru mungkin 300, mungkin. Sedang emas lama mungkin 280, misalkan seperti itu. Maka tuan-tuan rahimahullah, kita mengelak. Sebab kalau kita buat, kita terbabit dengan riba. Nabi dah sebut dah, fiddah bil fiddah mithlan bimithlin. Juga sama, perak pun, ataupun perak bahasa kita. Bahasa kita apa perak sini? Perak perak tu mislan bimistin, mesti seukuran, mesti setanding ataupun seukuran, jangan berlebihan. Yang minta lebih itu nanti itu tempat di neraka, berarti kita dah melakukan perkara riba. Kemudian yang ke-26, Nabi SAW bersabda, satu hadis lagi, mal'unun man dara mu'minan au maqarabi, rawahu Imam At-Tirmizi. Terlaknatlah sesiapa yang memudaratkan atau memperdayakan orang mukmin. Nauzubillah min zalik. Ini Nabi yang bersabda. Nauzubillah min zalik. Kalau Nabi dah, tu mana doa tu berterusan. Siapa-siapa yang melakukan perkara yang menyebabkan orang lain mudarat, memperdaya, menipu dan seumpamanya, itu Nabi yang laknat. Apalagi na'udzubillah min zalik. Ya, kita tak mengatakan kita ni orang baik kan? Tapi paling tidak pernah kita berurusan dengan orang-orang yang memperdayakan kita. Kalau dengan non-muslim, bukan berarti kita benarkan mereka memperdaya kita. Mereka tak beriman. Hari-hari mereka melakukan dosa, itu memang dia tak tahu hukum. Ini sesama kita. Dia ajak kita bisnes. Kita dah bagi duit sampai hari ini. Saya tak boleh lupa. Begitu saya percaya, ya Allah, yang pada masa itu memang tak ada duit, tapi boleh saya usahakan sebab saya percaya. Bagi, tambah. Sampai detik terakhir 2015 nak korban, saya dah tanya
Agak-agaknya saya akan dapat tak? Ini bisnis betul-betul kan, bukan bisnis tipu-tipu kan. Maksudnya dia ajak saya bisnis untuk sebuah company lah, apa cerita dia kata. Dia saya percaya. Jadi saya kata nanti 2-3 hari sebelum Aidil Kurban boleh tak? Oh, tak ada masalah. Saya pun Masya Allah. Saya pun fikir saya akan pada tarikh sekian saya akan balik. Jadi maknanya okeylah, kita bisnis dulu, nanti balik adalah. Sebab kalau kita balik kampung, ibarat bahasa tu macam pipe air je. Buka aja pipe, mengalir je terus. Kita di kampung. Sana minyak, sini tol. Kereta naik kereta pun tetap akan keluar terus. Di pikiran, okeylah. Rupa-rupanya dah balik, tarik balik. Daripada sebelum balik tu dah bimbang dah. Saya call tak angkat. Ya Allah, Rabbi Karim. Mesej tak jawab. Subhanallah. Nanti kalau dah sampai balik tu betul-betul dah habis-habisan dah. Sebab balik tu nanti kita punya keuntungan yang diceritakan itu. Sampai di Jakarta, saya dapat mesej minta maaf. Dia kata, abang, dia kata, sebut abang dia, suami dia, trauma tengok pun. La ilaha illallah. Dia kata, habislah pun. Itu yang saya dapat mesej tu. Ya Allah, Rabbi Karim. Rupanya saya korban terakhir rupanya. Masya Allah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kalau kita tengok hadis itu, maka sampai hari ini hamba Allah tadi itu, saya tetap minta bayar. Sebab tak sesuai dengan perjanjian. Andai kata betul-betul bisnes itu ada, kita syarikat. Kalau bankrupt, sama-sama bankrupt, lain cerita. Kita tak boleh menuntut secara hukum. Tetapi masalah dia menipu. Itu jadi masalah. Akhirnya, tengok hadis Nabi SAW. Jadi hal-hal yang lain mudaratkan orang, maka itu minta maaf. Bukan nak menggagal. Ini contoh ya. Di Indonesia pun sama tuh. Kalau bonggol tuh. Di Indonesia sebut polisi tidur, polis berbaring, polis tidur tengah jalan, bonggol tuh. Apakah termasuk? Saya katakan Allah alam. Maka tuh cuma ada sebab. Kalau bonggol dibuat, memang orang tak ingat cerita. Ni kampung, ni tempat kawasan anak sekolah. Orang tak kisah. Itu satu masalah. Jadi maknanya, andai kata itu termasuk kemudaratan, tak 100%. Sebab ada sebabnya. Daripada membahayakan orang. Saya pernah lalu di kawasan Kelang sini. Laju nak pergi kuliah. Kawasan gelap, bonggol besar tengah jalan. Terbang kereta. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim kan. Ada tempat bonggol tengah jalan. Kalau di jalan kampung tu biasa kita temukan bonggol. Tapi kalau agak jalan raya tu, ya Allah Rabbi Karim. Bukan jalan raya lah, mana jalan tempat. Tapi kenapa ada kat situ? Jadi kalau itu termasuk, satu jadi isu juga sebenarnya. Adakah dia memudaratkan orang ataukah perlu dibuat? Itu tadi maslahatnya. Kalau tak dibuat, orang tak ingat kalau di sini kawasan ramai kanak-kanak, kawasan anak-anak sekolah, dia tak kisah. Tengah bawa laju, memang dia laju. Akhirnya masyarakat situ buatlah bonggol supaya orang perlahan kat situ. Jadi maknanya kalau dikatakan memudarat, taklah dikatakan memudaratkan sangat, sebab ada maslahat yang kita nak. Jadi maknanya kat situ kalau tak dimasukkan boleh, sebab ada sebab, ada hajat yang diperlukan kat situ. Jadi ala kulli hal, tuan-tuan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala, kalau kita menjadi orang beriman, jaga jangan sampai kita membuat perkara yang memudaratkan orang, dan jangan pernah kita memperdaya, menipu kaum mukmin, orang-orang beriman, sebab yang melakukannya mendapat laknat khas dari para nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi katakan semoga laknat Allah
kepada mereka yang memudaratkan orang beriman dan memperdaya orang-orang beriman. Mudah-mudahan Allah ampunkan segala dosa dan kesalahan kita, Allah terima segala amal ibadah kita, dan kita terus dapat mempertingkatkan amal ibadah kita, pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah wa likulli salihah wa ala nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa rasulina Muhammad. Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una zidna ya Allah ilman nafi'a ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل واهدنا الى سواء السبيل. اللهم ثبتنا على دين الاسلام واحفظنا على الايمان. اللهم عافنا من بلائك وارزقنا في قضائك وارزقنا شكر نعمائك. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين آمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan, kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.